Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçmeyen öksürük için, özellikle COVID ve influenza sonrası öksürük kalıyor. Ne yaparsanız yapın, ne kadar ilaç kullanırsanız kullanın, bu süreç uzuyor. Ben de internetten bir tarif gördüm, onu uyguladım ve iyi geldiği için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir bardak normal içme suyumuz var. Cezveye onu alıyorum ve bildiğiniz meyve olan ayvanın yapraklarından 2 adet seçeceğim ve bu suyumun içerisine ilave edeceğim yıkayıp. Şöyle 2 tane aldım. Büyükse bir tane olur, küçükse 2 tane. Bunu yıkıyorum ve içerisine ilave edip kaynadıktan sonra bir 2 dakika kadar bekleteceğim ocağımda. Sonrasında alıp içerisine bal, zencefil ne seviyorsanız öyle tatlandırıp içeceğiz. Ben içerisine bal kullanacağım bugün. Şu şekilde atıyorum. Ocağıma koydum. Dediğim gibi kaynayana kadar ocakta bekletiyorum. Kaynadıktan sonra da 2 dakika daha bekleyip bardağımı alınca sizlerle yeniden paylaşacağım. Ayvam kaynadı arkadaşlar, ayva yaprağı. Şimdi şu şekilde biraz içerisine ben bal ekleyeceğim. Şeker hastalığınız yoksa ya da bala karşı herhangi bir alerjiniz yoksa kullanabilirsiniz. Günde 2 kez içebilirsiniz bu çayı arkadaşlar. Çocuklarınıza da bu miktarın yarısı kadar miktar yine verebilirsiniz. Ekranım buharlandı çünkü sıcak. Şu şekilde size net olarak rengini de göstereyim. Böyle açık pembe bir renk oluyor ve ayva kokusu oluyor yoğun. İçilmeyecek tatta değil, kesinlikle güzel. Kokusu, tadı, öyle acımsı bir tadı da bulunmuyor. Şimdiden yapacak olanlara afiyet şifa olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dediğim gibi içerisine zencefil de ilave edebilirsiniz.